श्योर यार मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है मेरे को भी आंखौ गावबाय लोगो बिराद फैबावदो गावगा बेनो एख' गैया लिंगोन इयो लोगोफोरखौ लिंगोन Sarah berbeda kill. Yang tu pur mana ada mereka terang. Terang ber. Kau kasih putar baik. Anak guli gila. Number 3 aburu. Fai nang gunung mah sampai tadi yo. Hasil sisu. Tuh ras. Anak harus pergi ya, apa pergi ya. Jangan ser kau nak akan. Boleh. Okay, Sarah biar lah kita dangi sebuah konten be. Ini yang perkulang baik. Ang lagan santai ini yang perkulang baik. Terus itu sedang kau nonton. Ini number mar ladang ladang. Ini mau ngilang ya. Tidak deh. Kau full kau kansi yo. Mention. Fighter. Hunjung fighter. Hunjung bang. Angga boleh segera. Kira smoke. Smoke. Help. Semoga apa saya? Semoga ternakan menimpa. Banget sih. Tidak important place semoga. Yang tu follow yo. Mungkin semua yo. Oh benar nih. Fighter. Dulu tak. Garis belakang dulu. Laki deh. Fighter. Naik gitu sih. Ikas kau mana? Kasih nok. Boleh. Masih ada yang serius. Position lah. Mark the location. Sih kau ini. Sih kau. Robot hangin kau ada drop dong. Enemies ahead. Aja. Kita dapat di sana hangin jengka. Burpos paham baik. Kau.
नक जादों फैदो इखो बुथार किल खालामनांगौ इयाव थानांला किलबो खालामनांगो खाथियावनो थ' दोङो नागिरफिनदो नायसै मोजाङै दोङो नै खाथियावनो दोङो सोरखौ होखो आंखौ बिदो हारसिं गाखोना होदो गारि लाफिनदो जानाय नङा गारि लाफिन नेरसोन सारा नायदो जोंखौ बायमान ओइ बारदो दा गारिफोरखौ इसोर दोङोलै खाथियाव फैनोसै दोङो ओइनिनो Watch दंफां out! सिगाङाव नांदो दंफां जों दख डेन्जार जाबायलै र' ओइ बारा गैला खस्थ' मोजां माबादो एबार द्रप खाथि नालाय बेलेग एनिमि फायबोखागोन जों बारा माबा नांला इयाव सदावलाबायनाङा ओइ अर जोंना दङ स माबेयाव Watch out! उनाव लाना थां Marked a location. Let's go! मोनथ'वाखै Watch गारि थानाय out! खाथियावबा Watch out! जोंनिफ्राय प्लेन खालामबाय मान ओइ बाइक लाबाय ओइ न' अन्थायाव बरिया अन्थायाव थाबैबाय कभार खालामबाय मान नक जानाङामोनलै आं थैसिगोन एबार आं हेड लानांगोन फिनिश खालाम नक जाना दङ मा नक जाबाय थानांगौ दिनै रिभाइभ होसिगोनलै इसोरबो होथ'र' Enemies ahead! आं खस्थ' खालामना गावबाय नों लाबाय Enemies ahead! दे जागोन दे माजोंबा एनिमि हेड नो खोन्थालाब्र' लान्दाआवबो खारनो हागोन